Itu ndak ya? Pesan dari Mbak. Ado ndak ya? Kalau ado, izin duduak ka bawah, beko lah. Manyasa diri lai manarimo uluran tangan dari Tuan. Ai dek bansa, mangko den namuah. Kironyo racun. Sebentar, ya. Bisa. Pasan dari Putra Paris ka Bangkek Sari, daripado mamanuah-manuahkan pentas sajo, rancak duduaklah Sari ka bawah, yo. Impus beko lah doh tu mah, yo. Gimana, yo? Tolong Sari, yo. Baca apa, Ken? Sebentar dulu. Sari, saketek pasan ka Bangkek Sari, kok ka duduak ndak baa di bawah doh, Diak, tapi tolong minta izin ka Bangkek Kakak dulu. Kalau ado izin dari Kakak, yo, baru ka bawah. Tapi kalau ndak izin Kakak, ndak usah, yo, itu maksudnyo. Ado izin dari Kakak? Ado, jan ragu baa lah. Ado izin. Lah. Aje. Ko den tau dari dulu, cai ko sipaik Tuan, pado den hilang malu. Bia mati ndak makan, kini alah tadorong, tangan ko manarimo, den tangguang sansaronyo. Kok indak dapek ubek, sakik bia den tahan, gampang umua. Sabanta ya. Sari, kuliah wa sampai duduak di Sari di sinan, sabab wakatu singkeknyo, Diak, ya. Kan lah izin dek Kakak. Ndak baa ka bawah, ya. Daripado mamanuah-manuahkan pentas sajo, dak tega. Yang baru datang, silakan mampir ka dalam, kita duduk. Oi, DPM kan lai datang, Putra Paris, salamaik tibo. Oi, Dair Putra Maskot, jo rombongannyo. Dalam kasih uda tinggakan, denai manangguang sansaronyo, di siko hati bangko mangko ibo. Kok den tau dari dulu, cai ko sipaik BBC, pado den hilang malu, Bang Firman bia mati ndak makan. Tapi alah tadorong, betul, ya. Raples tangan ko. Saketek pasan ka bakeh Kak Yah, ya. Kak Yah, ya, tapi lah sajak dari dulu, yo, akak tau sipaik BBC ko je. Baa kok kini ko je dibaco, ya. Dari Dair, salam ka bakeh dunsanak Rambah Burau kasadonyo, samo disalami jo Nabi ko. Inyo ka sadang budaya. Kok den tau dari dulu, cai ko sipaik BBC, pado den hilang malu. Sabanta, ya. Mati ndak makan. Oke, ya, kalau sipaik BBC kan lah tau juo Kak sajak dari dulunyo lah, Kak, ya. Pambagian. Nah, pambagiannyo Ratu. Salamaik datang Apadang, Putra Piliang jan mamandang sajo. Dek Papa Zaki kan lai tibo. Barabanyak ingek kumandang, dek anak buah takicuah juo. Lah buruak manuang, oi balon tibo di sadonyo, lah panjang pulo acara biko. Lagu ado. Lagu Sanak Kosong, ya. Awak rami, tapi lagu Sanak Kosong di ateh pentas, ya. Anak keramat sajo. Lagunyo. Ya, Pak Kirban sato jo kawan, salam ini. Tuo-tuo Keladi. Ah, Tuo-tuo Keladi. Tuo-tuo Keladi lagu. Kata-kata. Yo, nomor datang salam dari Guru Bintang samo karanan kedua, ya. Ketua, ketua. Lah ketua. Lah pas apo ketua? Ketua. Ketua topi merah. Kata-katanya. Ya, ketua ada berdatang. Ya, samo karanan betul ya. Tuo-tuo Keladi lagu. Sasudah Tuo-tuo Keladi, silakan pulo bakandang lagu, jo lagu panaragan, jo pulo kami ka mambari. Cantik, cantik, cantik. Asik. Sasudah ko no komen lagu dari urang lua sajo. BBC aja, BBC. Ndak buliah sabuik namo tu aja. Dadal nak kasih info, Dadal. Jadi, lambok-lambok dah. Lambok-lambok, Dadal. Dadal nak kamari. Mak ndak kamari, Mak. Ya, langsung disari dipapanjang jo kawan jalan bebas sekali, ya. Lanjut ke wayah, ya. Malam minggu, Mak, di Piliang ni, Mak. Pasan dari Putra Paris, modeko lagu Cino Bakan Gomba jo Kasiah, baru sero manengoknyo. Di mana pasan Paris, sarato jo kawan. Sari, sari, sari. Oh, saketek pasan ka bakeh Sari, Sari. Kalau lah mandapek di sinan, yo, naiak ka ateh baliak Sari, dak buliah duduak lamo-lamo di sinan, nah, itu bana pasan yo. Tolong Sari. Up, sambutan dulu. Kato bajawek gayuang basambuik di Sari. Resipa, Resipa. Oh, Bang Resipa. Bang Resipa, saba sabanta dulu. Bang Resipa, saba sabanta dulu, Bang. Iya. Ado kasus nan ka disalasaikan sabanta dulu dek Sari jo Bungo Larangan. Saba, saba sabanta dulu. Lanjut. Cintaku bujangan kepada setiap wanita, ternyata cucunya segera. Asik sekali lagi dong. Mengaku bujangan kepada setiap wanita, ternyata cucunya segera. Iya, sekali lagi, DJ. Mengaku bujangan kepada setiap wanita, ternyata. Ya, Sari, saudara tu. Oh, tamakai ya, nyo gasar bulai mainkan dua jarinya, ya. Pasan dari rombongan di tampek Sari duduak kini ko, Kak, ya. Katanya selangit. Kata-katanya selangit, tersenyum penuh misteri. Matanya membikin asik semua gadis-gadis remaja. Bang Cipang. Oh, saketek pasan ka Bakeh Sari. Yo lewek agak 5 minik deh, duduak juo di sinan batambah kasus untuak Sari deh. Pasan dari Bang Cipang, eh. Ap, kato manjawek ka yo basambuik sabanta dulu.